Uroe nyoe nyang bertanggung jaweueb ateueh Aceh seupenuh 100% adalah Wali Nanggroe Malik Mahmud. Nyan titik. Nyan jih nyang bertanggung jaweueb ateueh Aceh. Ateueh prang, ateueh keureubeuen, ateueh aneuk yatim, dan ateueh bansa Aceh, jih tanggong jaweueb 100%. Taeu realita di lapangan, justru uroe nyoe tanyoe diibi hak berpolitik, namun politik nyoe gohlom ék takuasai hingga 18 thon, hingga thon nyoe. Nyan permasalahan jih, tapi uroe nyoe kan mantong berbuat uroe nyan. Tanyoe dibi hak politik, nyan tok ateueh nama seulama 5 thon beudôh jak peungeuet rakyat lom. Rakyat kra aju-aju, deuk aju-aju. Péng po aju-aju, nyan gara-gara ie kréh nyan, gara-gara limpap nyan, nyan ka kutajam bacut treuk. Nyan tok gara-gara awaknyan. Bèk salah. Uroe nyoe meunyoe putra jih hana bi, silakan meusu jih, peugah putra bak rakyat, putra langkah keujadian, putra langkah jih peubuet. Maka jih iseungab, seulama 5 thon dipeutreun lé aneuk buah hamba untuk jak peungeuet rakyat, untuk neuapoh rakyat, untuk neupeugilhô rakyat. Ijih ku aju péng po laén. Jadi, dum na nanggroe ubé raya péng bak jih putra peugah hana fungsi wali. Hana ipeubuet jih di neupoh bansa Aceh jih. Lôn hujat, nyang klo, nyang dho, nyak ideupu, nyang bahwa wali nyan wali hareuem. Nyak ideupu amban. Maka jih meuhujat. Jadi, bèk kabela peumimpin zalim lé awak kah singoh. Maka jih lôn tem hujat tiep-tiep uroe. Nyang klo nyak deuh kadeungoe. Putra ka ipeugöt uroe nyoe. Nyang buta nyak teubleuet. Nyang beuna até nyang carông, maka jih lôn hujat sabe, lôn hujat keu wali nyan. Nyan meukateupue keu hujat. Nyoe nyang memang takeuneuk peugöt, bèk saléng tapeurmusuhkan, tajak. Nyoe bahasa peugöt peusaboh bansa. Man gadoh tapeugah keu meunyoe hana beutôi, peue hana beutôi, pajan meusaboh. Man kiban cit meunyoe peureulèe beumeusaboh, tatreun keunoe sama-sama, tajak ramé-ramé. Peue meunyan ilèe wali nyang BO, meupresiden jih tapeutreun nyang ramé-ramé. Teutapi beuramé teuh. Bismillahirrahmanirrahim. Meunan. Nah, jih meunoe bèk salah. Nyang meudamé jih ngon RI nyang ban. Uroe nyoe droeneuh bèk neujak bela jih, bèk neujak bela jih. Oh, jih hana ibi teupeunuh. Hana ibi silakan ditindak lé jih, dipeugah bak rakyat han jipeubuet lé jih. Berarti meunyoe jih dimeusom-som, uroe nyoe, berarti jih neupeubloe bansa lé jih. Jih nyang neupeubloe bansa berarti, nyang bèk neupeugah nyoe hana, nyoe jih hana. Bèk peusalah ri, nyang meudamé uroe nyoe jih, nyang tapeusalah jih. Jih nyang peubloe bansa. Beutôi, beutôi. Ha, meunan ulôn kalon kon lam arti kata bela personal nyoe. Kon bela, oh, wali, oh, peue nan Malik Mahmud. Tapi takalon proses jih di lapangan lagèe nyan. Uroe nyoe tanyoe seubeutôi jih ka ibi hak berpolitik di Aceh. Namun na tanyoe hak tacapai tanyoe setiap periode. Nyan permasalahan jih. Meunyoe takalon, berarti droeneuh ngon ban, bèk neujaweueb neubela teungoh lôn kritik ngon ban. Ngon ban, berarti nyan neukalon, berarti neubeudôh neumeuhayal lé ban, ngon meuhayal teujaweueb. Dan neupreh lôn dan kubeudôh dan kubeulumpoe lé. Nyan bah, uroe nyoe nyang bertanggung jaweueb ateueh Aceh seupenuh 100% adalah Wali Nanggroe Malik Mahmud. Nyan titik. Nyan jih nyang bertanggung jaweueb ateueh Aceh. Ateueh prang, ateueh keureubeuen, ateueh aneuk yatim, dan ateueh bansa Aceh, jih tanggong jaweueb 100%. Meunyoe hana fungsi, tron ju top ju lembaga-lembaga wali. Nyan kan bagian daripada kritik. Meunoe nyang peureulèe lôn peugah meunoe. Jinoe nyang taeu realita di lapangan, justru uroe nyoe tanyoe diibi hak berpolitik, namun politik nyoe gohlom ék takuasai hingga 18 thon, hingga thon nyoe. Nyan permasalahan jih, tapi uroe nyoe kan mantong berbuat uroe nyan. Tanyoe dibi hak politik, nyan tok ateueh nama seulama 5 thon beudôh jak peungeuet rakyat lom. Rakyat kra aju-aju, deuk aju-aju, péng po aju-aju. Nyan gara-gara ie kréh nyan, gara-gara limpap nyan, nyan ka kutajam bacut treuk. Nyan tok gara-gara awaknyan. Bèk salah. Uroe nyoe meunyoe putra jih hana ibi, silakan meusu jih, peugah putra bak rakyat, putra langkah keujadian, putra langkah jih peubuet. Maka jih iseungab, seulama 5 thon dipeutreun lé aneuk buah hamba untuk jak peungeuet rakyat, untuk neuapoh rakyat, untuk neupeugilhô rakyat. Ijih ku aju péng po laén. Jadi dum na nanggroe ubé raya péng bak jih putra peugah hana fungsi wali. Hana ipeubuet jih di neupoh bansa Aceh jih. Hana, jadi, meunyoe anggaran untuk kesejahteraan masyarakat, meunoe, meunoe, meunoe. Meunyoe anggaran untuk kesejahteraan masyarakat, uroe nyoe kan na dinas-dinas mandum nyoe di Aceh. Nyoe kan maka nyoe beda konteks, ya. Nyan hanya operasional wali nanggroe laju keunan. Teungku Rahmat. Kalau itu lagi ya. Nyoe kan makna tabela tujuan nyoe, nyoe nyang taeu di lapangan. Kiban, kiban, Teungku Rahmat. Neupisahkan antara wali nanggroe dengan struktur pemerintah berjalan. Ketika neubicara wali nanggroe, partai politik nyan aneuk wali nanggroe. Partai politik lokal nyan aneuk wali nanggroe, teuma aneuk ka tinggai geuhôi teungoh ngon wie jih geuhôi. Nyan ka hina ilée. Nyang tapeugah uroe nyoe, tugas dan fungsi wali nanggroe Paduka Yang Mulia Mahmud Al-Haitar nyan lôn bi ponten 2,2. Meunyoe andai kata neubi ring 10. Pakon lôn bri lagée nyan, peuet boh tugas dan fungsi nyang ka jijok dana, jijok landasan huköm, jijok fasilitas, jijok infrastruktur, jijok instrumen gobnyan bekerja, nyan nyang na berjalan tok saboh. Saboh pih kon sempurna. Lam saboh nyan na 100 boh pekerjaan, cuma peuet boh atau nam boh nyang na meupeubuet. Maka pertanyaan nyang timbul uroe nyoe, peue manfaat kehadiran lembaga wali nanggroe nyan? Kan ka timbul tanda tanya. Sementara geutanyoe Aceh hareuem bagi geutanyoe untuk tiep peugabeh lembaga wali nanggroe. Jadi di lôn nyang lôn peugah, nyang hana gét bak wali nanggroe nyoe adalah personal dari Teungku Malik Mahmud Al-Haidar. Gobnyan nyang hana gét. Meunurot lôn, pakon lôn peugah hana gét, gobnyan sebagai ureuëng nyang duek bak posisi nyan, sang jangankan, meuseu lagée that nyoe neupeugah, nyoe hana ibi keuwenangan peunoh, ilôn malah pikeran lôn laén, Teungku Rahmat. Lôn cok lôn wali nanggroe nyoe Teungku Mahmud, Teungku Malik Mahmud. Teungku Malik Mahmud, aturan kanun nyan sang hantom geubaca. Hana geuteupeue gobnyan peue treuk aturan nyang ka ipeugét nyan. Meuseu tapeugah saat nyoe keuwenangan hana ibi, ilôn cok lôn kon bak tatanan nyan masalah jih. Karena andai kata gobnyan geuteupeue peue treuk tugas droe geuh, maka han geujaweueb bak Refly Harun, lôn kupiléh droe keudroe, lôn abéh watée kami, nyan hana jawaban nyan. Karena pakon gobnyan ka geuteupeue. Maka kekhawatiran lôn uroe nyoe ateueh kejadian-kejadian dan perilaku daripada Teungku Malik Mahmud, gobnyan jangankan untuk geupeubuet, aturan peubuet sang hana gét muphom. Maah Teungku Rahmat, nyoe ka lôn peutajam deungon bahasa-bahasa sang nyang ék lôn peutanggung jaweueb, meunan kira-kira jih. Betul, betul. Hai lôn pih meunoe. Nyoe pun nyoe bak lôn masih pun. Ka meumakna dak beutôi nyan keu bahasa gata keu lakoe ma deungon nyan ka. Tapi nyan na lawan bacut lah. Tapi dalam pengetahuan lôn lagée nyan. Nyoe bak lôn masih pun. Nyoe bak lôn tegas. Kan antara lembaga dengan personal. Mesti saya pegang. Kiban. Nyoe bak lôn Bang Saiful, sejauh wali nanggroe hak ék geupeuglah droe geuh dari kontrol nyan, nyoe beurangkapeue nyoe peubuet. Kontrol peue, Bang? Kadang-kadang ka hana nyambung ngon nyoe. Nyoe wali nanggroe i sampéng keunan polisi, i sampéng ketua lôn, di sampéng lôn, watée lôn jalankan tugas partai. Nyan pulang pemilu baroesa. Polisi ijok sampéng lôn nyan. Jadi ketika lôn geutugaskan geuyue trok u Aceh Tengah, ilôn polisi nyan tinggai lôn pakat sagai. Jadi polisi di BKO nibak teumpat lôn, untuk ikawal lôn. Tapi bukan berarti nyoe tanyoe teuintervensi untuk tapeubuet nyang gét. Nyoe lôn neutanyong meunoe. Meuseu wali uroe nyoe geuhôi mandum tokoh-tokoh partai, geuhôi tokoh-tokoh Aceh, geuhôi tokoh akademisi, tokoh-tokoh pengusaha, geupeusapat lé wali. Nyoe ureuëng droeneuh ci peusaboh uroe nyoe, jak tajak peumeunang ureuëng-ureuëng lokal. Katakanlah jak tajak peumeunang Mualem. Dengan jaminan Mualem han akan geukeureuja sama dengan kejadian, peran, han akan geupeuduek wakil ureuëng-ureuëng nyang iba nasional. Supaya rakyat bék rugoe lagée kejadian Bang Wandi ngon Nova, nyang tapiléh versi Aceh, nyang duek versi pusat. Meuseu nyan nyang geulakukan lé wali, meuseu geuhôi mandum ureuëng nyan. Masalah secara hukum teuma. Sang hana, sang. Hana. Hana mungkin Indonesia ketika wali geuhôi tokoh-tokoh nyang geupakat meuduek geumusyawarah, kemudian geubi arahan-arahan lé wali, kemudian wali akan didrop, wali hana sang nyan. Wali dijaga gobnyan pakon bék sampai geupeutimah ideologi Aceh Merdeka. Nyan beutôi. Nyan logis. Tapi meunyoe wali sengaja hai bi peugét, nyan karab beutôi keu bak. Hai, ti beutôi, hai. Ini lagi karab beutôi, ti beutôi. Kan ni apa wali gitu. Ya. Na meudaleh jikritik keu wali, sepedas apapun. Ka tanyoe na lôn baca typing saboh. Woe keunoe nyang tajak sama-sama. Ciban tanggapan droeneuh bak dipat. Jadi sebagai rakyat, sebagai masyarakat, itu hana hak untuk tajak woe, tajak keunan. Tanyoe kan hana nyan timbang hana kekuatan dan terkendala ketika tajak keunan. Jadi na pengamanan, na macam-macam pun ya terima dengan serta-merta ke hana meunan. Hak geutanyoe adalah mengkritik ketika jih memang diterima, terima. Meunyoe tapeugah memang ketika kritik tanyoe nyan makin lama makin le, makin memuncak, nyan bisa-bisa tapeutreun. Keumanaan jih? Nyan tergantung dalam proses-proses jih. Mana mungkin ada woe, ada apa nyan. Hana urusan ngon woe, hana woe. Tawoe pih jeuet, hana woe pih jeuet. Ha, ni dia nyoe kritik nyoe selama untuk kepentingan bersama, si mandum setuju depan nyan. Cuma nyang peureulèe tapeugah ngon na wali nanggroe di Aceh nyoe terlepas soe ureueng jih. Nyan seubeutôi jih nyan keuh nyan harkat martabat ureueng Aceh uroe nyoe. Cuma nyan pih juga seiring dengan waktu kan ka habéh keudroe geuh masa kan. Boh pantiun, pantiun, wali nanggroe sebagai lembaga, nyan tagui sebagai lembaga, gimana kritik teuma? Tapi ureueng nyang mengelolakan lembaga nyan. Kon nyan jih. Kira-kira memang beutôi, memang hana kemampuan, hana jeuet geujalankan lembaga wali nanggroe nyang kiban nyang ka geuyue, kiban nyang ka diperintahkan. Nyan ya wajéb, bila peureulèe wajéb diutreun. Saban jih lagèe presiden, maka jih na ureueng teriak, "Turunkan Jokowi, turunkan Jokowi." Nyang teriak, "Turunkan wali," hana masalah cit. Dan hana jeuet keu saboh persoalan nyang besar nyoe dalam politik lagèe nyoe rupa dalam saboh nanggroe demokrasi. Iko presiden U-turn beh hana meudaleh. Tetapi peue deungoe peue hana nyan urusan jih. Kan cit bak tanyoe U-turn turunkan keu jak treun laju. Bukan ureueng jak treun jak lepaskan kekuasaan nyang ka rayeuk lagèe nyan. Dan meujeuet cit pulang wali keunoe kan, cit ka sampai maté. Nyang hana cara lé nyan tu jak peutreun nyan. Hék dah turak-turak, hana mungkin jak treun. Hana trép lé. San ka baca dawa kan? Saba di ateueh hana trép lé, lu dak geujak bela tatimang lé. Tenang mantong. Nyan urusan laén, nyan urusan laén. Saban lé. Ureueng zalim cukôp trép maté, Bang. Cukôp trép maté. Ya. Ureueng zalim. Pane zalim lé, macam tu Teungku Akmal nyoe. Hai, peue kiban hana zalim lé. Inoe neueu inoe rakyat kiban ka. Nyoe lôn ulang bak 2012 kiban nyang tamtum tu budi. Nyan hana zalim lagèe meunan. Gobnyan sidroe wali pemersatu bansa, pemersatu ureueng Aceh, pemersatu mandum nyang na inan di Aceh, geuhôi. Bèk salah kiban hana zalim, putra geupeugah lagèe nyan. Nyang puta-puta misé keudroe geuh. Garu-garu batai keudroe geuh inan. Anggaran tiep thôn. Peue wali, manyang wali bui nyang bèk takheun. Kami. Ya. Cit setengah that. Jadi, nyang ka tapeugah-peugah lagèe nyoe, ci neupeugah bak lôn siat, peue teuma manfaat jih bila hana tajak tabeugerak. Ai, dah meunan Bang Raja Bidi, ilôn ka bunoe hana lôn peugah haba kan. Ilôn ka bunoe wali hana lôn peugah, meunyoe lôn tanyong bak droeneuh. Seulama na wali nanggroe nyan peue teuma ka fungsi gobnyan na nyang keubijakan nyang ka geujok keu rakyat Aceh seulama gobnyan duek inan ka, peue teuma? Ka inoe meunoe Tito Sob bah geupeugah lagèe nyan, inoe abéh meunan abéh nyan teuôt droe ka jumban. Oke. Nyan ka hana watèe geupeugah lagèe nyan, nampak sabab nyan ureueng kritik nyang bagian yue woe ureueng gampông nampak. Lé na hana teuma hana geupeugah, geupuwoe kareh-kareh ngon ka pruet. Nampak inoe keuneuk jih keutimban. Ka lanjut droe inoe jaweueb droe ka judi Tito Sob. Kamoe meutomi mandum. Nyang geutanyong lé Bang Tito Sob nyoe peue teuma geubuet oke ju hana geupeubuet meusapeue pih. Man nyang tapeugah lagèe nyoe rupa uroe nyoe hana peungeurakan sapeue di lapangan nyoe pakiban hi. Nyang inti jih meunyoe memang hana beutôi, teutap idong bak hana beutôi. Langkah tapeugöt beubeutôi pakiban cara, peue ka meugadang ngon tahujat-hujat meunoe sagai. Han jalan cit nyang peureulèe geutanyoe uroe nyoe, meunyoe memang nyan meurasa hana beutôi, pakat ureueng ramé tajak. Dari awai kon ka lheueh kupeugah meunyoe ka tapakat jak, sama-sama tapakat jak, meudai lôn pih siap kujak. Nyang tapeugah sidroe teupeu gadoh tameujak puasa ngon ukeue gadoh ngon tameujak éh jih keubuet. Tajak laju sama-sama aju. Kita lé cit lôn, kue cit ka buet samai. Ya. Kon nyan nyang inti jih uroe nyoe. Kamoe bang hana mujat bang. Kamoe meugeunti peugah. Hana mujat kamoe. Neubedakan antara menghujat ngon kritik. Kon, meunyoe bang, cara untuk tapeugét, peuet cara untuk tapeugét peue nyang ka teujadi nyan hana beujalan seulama duek nyan salah saboh jih cara deungon teukritik. Kon tahujat, kamoe hana mujat tapi meukritik. Nyan salah saboh cara. Meunoe, meunoe, bah kujaweueb lé lôn. Nyoe lôn hujat. Tujuan lôn hujat, nyang klo nyang dho nyak jiteupeue nyang bahwa wali nyan wali hareuem. Nyan jiteupeue ngon ban. Maka jih meuhujat. Jadi bèk kabela peumimpin zalém lé awak kah singoh. Maka jih lôn tem hujat tiep-tiep uroe. Nyang klo nyak deuh kadeungoe. Putra ka ipeugét uroe nyoe. Nyang buta nyak teubleuet. Nyang beuna até nyak carông. Maka jih lôn hujat sabe. Lôn hujat keu wali nyan. Nyan meukateupue keu hujat. Ya. Beutôi, nyan keuh lam kamoe. Ui, kamoe meunoe nyang deuh meukalon inoe di nanggroe, di dalam nanggroe inoe, hana meudeuh meukalon nyan wali hareuem. Nyoe jinoe tapeugah watèe masa prang, peunutoh cok jih bak Meuntroe Malek. Uroe nyoe watèe damé, gobnyan jeuet keu wali. Nyan jeuet keu wali lé, dan deungon toh laén watèe ka abéh umu. Ka nyan, horot hareuem jih. Cara piyôh di nanggroe kiban na hareuem peue hana? Ilôn kon nyan nyang keuneuk peugah, ka hareuem ka keuh hana hareuem, nyang peunteng uroe nyoe bèk deungon tapeugah-peugah meunoe mantong nyang na meutamah timbul masalah. Timbul masalah saré keudroe-droe di jikeubuet tan. Meukiban cit, ci neuarahkan ju lé ureueng droe nyoe peue putra tapeugah supaya nyan nyak glah-glah ju keudeh. Kamoe hana berarti arahan kamoe berarti kritik. Nyan arahan kamoe kritik. Lôn jaweueb ilôn bacut, ya. Nyoe beutôi keudeh. Lôn tanggapi ilôn. Lôn tanggapi ilôn. Meunyoe lhèe lawan sa, hati. Jadi, dak main bola pi, kubah jih lhèe lawan sa, yuk prip cit. Jadi, inti jih, uroe nyoe nyang memang takeuneuk peugét, bèk saléng tapeurmusuhkan, tajak. Nyoe bahasa peugét peusaboh bansa. Man gadoh tapeugah keu punyoe hana beutôi, punyoe hana beutôi, pajan meusaboh. Man kiban cit, meunyoe peureulèe beumeusaboh, tatreun keunoe sama-sama, tajak ramé-ramé. Peue meunyan ilèe wali nyang BO, meupresiden jih tapeutreun nyang ramé-ramé. Teutapi beuramé teuh. Nyan nyang ka dijeulaih nyoe. Silakan, Bang Pon. Ya, ya. Nyoe solusi putra tacok. Andai kata ka na solusi, ka tapeubuet. Nyoe golom na solusi, maka mantong peugah. Beutôi. Tapeugah, putra nyang ka masalah. Justru timbul masalah ketika na ureueng hana muphom kritik, geujak bantah kritikan. Lagèe tinggal. Kritikan dengan hujatan. Hinan timbul masalah. Andai kata ureueng muphom putra nyang maksud dengan kritik, maka ureueng nyoe akan geucok posisi dua boh. Geupeukong kritik nyan, atau geubantah kritik nyan deungon ileumèe. Meunan di jih Teungku Nyak Raja. Jadi kon ban ka kritik nyoe hanjeuet kritik, hana cerita hanjeuet kritik, negara yue kritik. Soe nyang peugah hanjeuet kritik, lé nyang lôn peugah. Nyoe lôn peugah. Lé, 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 tak nyoe kiban peugah kalimat. Ba, maka kukurai jih rieng ku. Nyang lôn peugah. Lé, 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 lé. Ayo, ayo Uma siat. Lé, lé. Kesempatan lôn peugah, Bang. Meunyoe peugah. Droeneuh peuteubiet kalimat tanyoe. Tanyoe kalimat droeneuh nyang pertama, na roh neupeusaban kritik deungon hujat. Arti jih peue nyang lôn peugah juga neuanggap hujat. Neuci peuleumah bak lôn patoh titik lôn saboh mantong kalimat lôn nyang meuhujat. Kalimat lôn, lôn hana lôn terima kalimat gob. Ka lheueh saboh. Ka saboh, ka saboh. Ah, clear, clear, clear nyan. Bui nyan harus jeuet keu bui. Sedangkan bèk, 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 bèk lé nyan, bèk lé nyan. Kon, nyoe bèk lé nyoe hana urusan ngon droeneuh. Droeneuh meudak-meudak inoe jeuet haba, peue meucit inoe tadi. Meudak inoe kujak keunan biji nan tapeugah haba, tepat tebu. Meunoe, meunoe jih, Bang. Cara mengkritik ureueng hana jeuet tapeusaban mandum, Bang. Antara ureueng Batak ngon ureueng Jawa kritik, nyan beda lom cara. Antara ureueng agamawan, ureueng nyoe contoh, Aa Gym geukritik, geubeudôh, peue nyan, peue kheun HRS, geukritik. Nyan ureueng nyan sama-sama alim ulama, tapi beda cara mengkritik. Teuma pertanyaan, pakon di lôn mantong lôn ba bahasa meunoe? Karena menurut lôn, Nyang lôn peugah mantong gohlom ék ibantah deungon ileumèe. Hai, Bang Po. Contoh, Deungoe lé. Bahkan ureueng-ureueng nyang bantah lôn nyoe, lôn anggab hana ileumèe, karena nyang geubela nyan wali nanggroe. Wali nanggroe nyoe kon secara lembaga, secara personal lah Malik Mahmud Al-Haidar. Dum Malik Mahmud hana sép ileumèe geuteuntang kanun nyang ka ipeugét nyan, kiban teuk ureueng-ureueng nyang bela nyoe. Nyoe kan ka timbul tanda tanya, nyoe lakèe meu'ah nyoe. Cara kritik berbeda. Meusti lagèe lôn gadoh kujaweueb lah, udah meurumpok bui, man ka hana peue até, jeuet lagèe bui. Nyan cara kritik lôn kan sebagai kampung. Nyoe keuneuk tanyong bak Bang Pul ni, ta. Nyoe keuneuk kritik Bang Pul teuma lé, taeu kiban jaweueb. Idroen Bang Pul, ta kudeungoe watèe neupeugah haba sang-sang ka langèt julupan cèt. Pajih peurasaan ék musyawarah hana, pajih meunan. Oh, kiban cara tapeugah jak ureueng laén droe na leupah raja. Kiban cara tapeugah laén droe na leupah. Oke, oke, hana peue-peue, hana peue-peue. Hana peue-peue, Bang Akmal. Bang Akmal. Izin, izin, Bang Rahmat, Bang Akmal, izin, neubi izin keu lôn. Nyoe ka galak lé lôn. Ya. Pertama, payah neumat. Ureueng ketika berdebat ka geuseurang pribadi, meumakna ureueng nyan ka hana lé ileumèe untuk geulawan argumen. Nyan catat saboh bahasa lôn. Setiap ureueng nyang ka geuseurang pribadi ureueng dalam berdebat, meumakna ureueng nyang seurang nyan ureueng hana lé alasan dan hana lé dalil untuk geuperdebatkan. Nyan saboh. Poin keudua, lôn jaweueb nyang droeneuh peugah. Silap droeneuh. Neuwoe u Dewan Tara neucicék suara Saiful Antara siat. Neucicék tim Saiful Antara siat. Ithèe kafé. Tanpa péng jipeudong tim, tanpa péng iteumé suara dum nan. Nyan ithèe kafé. Teuma peukara demokrasi uroe nyoe gob jih meu'en péng, justru payah neuangkée lôn, neubuka VT lôn siat. Neubuka VT lôn, neu-eu putra lôn peugah. Lam VT lôn deuh. Inoe kheueh jituntut keudewasaan. Keutika talo bèk tamita alasan nyoe gob meu'en péng, hana urusan. Berarti gob neumanfaatkan ruang nyang jimanfaatkan. Lanjut. Ilôn putra lôn peugah. Lôn bangga lôn deungon jamaah lôn. Lôn bangga lôn. Keutika péng talôn jok keu tim, meungon ijak tan, ikampanye ngon péng droe, tapi mantong meuteumé suara dum nan. Sang meunyoe droeneuh ék meuteumé lagèe lôn teumé. Sang hana mupat pih. Maka justru lôn bangga lôn deungon na lôn ék barosa terbukti lôn na jamaah lôn. Nyang bèk na peutupat pribadi awak droeneuh, teungoh peutupat wali nanggroe ban, tabak wali hareuem mo. Kan, tapi payah lôn peutupat cit meunoe, Bang, payah lôn jaweueb bacut karena nyan menyangkut dengan privasi lôn. Bilik, bilik, bilik. Ka, koh aju, meunyo ka pakat koh, koh aju. Nyang takheun hareuem nyang kiban nyan, Bang Kemal? Hareuem berarti meunyoe meuteun aneuk bajeueng kupeugah hareuem ka, watèe taat jih hana wali, payah di jih wali droe keudroe, payah dipeuseurah droe. Meunan cit wali nanggroe, wali nanggroe geulantik droe keudroe, gampang kiban kan hareuem bak wali meunan. Ya, berarti ranan ya hareuem, eh? Nah, kiban mak haleue ranan? Hai, hana hareuem. Oh, hana haleue cit. Nyang penting meunyoe ranan hareuem berarti nyang lagèe droeneuh peugah. Ban hana wali berarti payah idong keudroe wali. Ranan muphom jih hareuem berarti, ya. Ka, lanjut. Am tamah ileumèe kuteuk. Meunyoe solusi lagèe droeneuh peugah nyan raja keu tajak mandum-mandum teuh tatreun. Meunyoe item, bèk lé tapeutreun wali. Merdeka ju talakèe. Hai ka mandum tajak. Merdeka talakèe. Pun dak peutreun wali lah. Nyan pih göt. Hana urusan lé, nyoe masalah jih hana soe tem jak. Oh, maksud jih awak sagai hana jak, nyan kon biasan. Sabab ka lheueh janji baroesa, watèe geutanyoe bak Rifa, ban tapeugah nyoe tatueng video sigoe na teuingat neuh. Awak lé tanyoe ngon ban buet trok keudeh sikreueng sagai watèe. Jadi, ka jih lagèe nyan jih, kritik jih lagèe nyan jih nyan raja. Lagèe ureueng yue peutreun presiden jih, beuna jak teuma mandum. Meunyoe geujak mandum ka berhasil peutreun. Lagèe ureueng burak, kan? Nah, raja, berarti hana mandum ureueng nyang lagèe keinginan geutanyoe. Bang Rifa, nyoe kan payah taduek lé lewat HP mantong, lewat WA. Mungkin kita tameurunoe inan nilai nyak raja. Jadi mudah-mudahan dengan kaseb ileumèe enteuk ka neutu'oh sampaikan kalimat nyang jroh. Jadi neukalon mantong kan, Rasulullah geumé ajaran dari jahiliyah kepada Islamiah kan, dari nuraka ke syurga. Hana habéh siureueng ikot. Ulama wali nyang ka biasa ya. Ka? Bagi sasa mantong. Lanjut, lanjut. Biasa, tapi na kritik-kritik jih. Ketika dikritik nyan na terjadi nyan, Lagèe-lagèe jih droeneuh peugah nyan nyang jeuet keu luar biasa kan. Nyang jadi pendakwaan lagèe nyan. Padahai bagi ureueng kritik biasa-biasa mantong lah. Beutôi. Nyoe meunyoe takritik Bang Saiful hana meunang, meusti geucalon takritik kan. Man di Mualem ka dapeuet geucalon droe ka hana malèe geucalon lom kali nyoe keuh. Nyan hana kupeugah keu ureueng, hana kupeugah keu ureueng dalam. Ikei keu ureueng luwa nyang peugah nyoe. Eh, seolah peugah. Cit kan, cit ureueng droe meurunoe bak awak seberang laut ilèe. Kiban cara kiban dikritik Jokowi kiban keu santai-santai mantong. Paléng na beusa reunteuk si Abu Janda reunteuk. Nyan bi bayeue, nyan bi, até kheun lé jinoe. Até la bela lé. Ubé nomor 2. Buka udép ka bela di laut nyoe kan. Teuma dah kamoe pih nyoe bagian kritik jalan dawa. Asai mantong demi kemajuan bangsa kan. Teuma nyoe hana kon han jiteurimong, si hana galak tadeungoe. Nyang keu cacian, makian, yang tidak mendasar, tuduhan yang tidak ada dasar. Nyan nyang kamoe bantah. Buka, nyang lôn tudohkan saat nyoe, lôn tudoh meunoe. Wali nanggroe bèk peugah-peugah hana kewenangan. Ka iatô lam kanun nombor 12, bahkan diperkuat lom nyoe, ka iperkuat lom. Nah, pertanyaan jih, pat teuh titik salah lôn ketika lôn peugah wali ibi tugaih peuet boh. Nyang na geupeubuet saboh. Lam saboh nyan pih cuma padub krek cabeueng. Nyan nyoe ci bantah meunyoe memang tuduhan lôn neuanggap salah. Anggaplah lôn menuduh, bukan mengkritik. Lôn izinkan neuanggap nyan menuduh. Maka neuci bantah secara argumen, neubi bukti-bukti laén. Oh, wali ka lheueh hai geupeugét nyoe. Wali ka lheueh geupeugét jih. Wali ka lheueh geupeugét jih. Karena ketika neupeugah rot adat, lôn pelaku seni, lôn pimpinan, lôn ketua. Lôn bawahi man saboh wacéh aneuk seniman. Lôn bawahi nyan man saboh organisasi ubeut. Arti kata putra lôn neuk peugah uroe nyoe, tugas bicara adat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyan pih hana berjalan, nyan nyang lôn neuk peugah, Bang Rahmat. Waalaikumsalam, Teungku MD. Lanjut. Pak Bacut, peureulèe lôn respon berarti jih tentang Teungku Rahmat. Lôn tegas, lôn su, berarti sibagoe putra Aceh, bèk sagai-sagai neupeusaban antara Wali Malik Mahmud deungon Rasul. Sigoe teuk kuteunak neupeusaban. Hai, urusan droe na teunak lôn. Ilôn. Ureueng peusaban, beuna na ureueng peusaban. Contoh, contoh, bèk, Han jeuet neupeucontoh, han jeuet neupeucontoh. Ngon Rasulullah nyan han jeuet neupeucontoh, bèk na pike. Meunoe nyang peureulèe lôn peugah. Jeuet neupeucontoh, jeuet neupeucontoh. Bèk na peucontoh barangkaho. Nyan Rasulullah, nyoe Hai, Rasulullah nyang teuladang geutanyoe, kiban. Beutôi, tapi bèk na peusaban ngon wali. Nyoe nyang peureulèe na peugah. Jeuet, nyang peusaban nyan mantong. Oke, terima kasih. Deungoe, beumeudoa deungoe. Beumeudoa deungoe, bèk dawa, bèk dawa. Beumeudoa deungoe. Nyan kan ditanyoe, nyoe takritik nyoe, nyang takritik meusti peugah nyoe na kritik personal. Memang personal dari Teungku Malik Mahmud Al-Haidar nyang lôn kritik. Karena lôn peucinta lembaga wali nanggroe. Lôn peunyayang istana. Istana wali nanggroe nyan cukup gèt lôn sayang. Lembaga wali nanggroe cukup gèt lôn cinta. Dan nyan saboh keubanggaan lôn sebagai aneuk Aceh. Adak lôn jak u luwa, beda awak kèe Aceh na lembaga wali nanggroe. Bangga lôn. Maka ketika lôn kritik nyoe bèk taterjemahkan lôn hana pro deungon lembaga wali nanggroe, nyan salah. Sangat-sangat pro. Bang Saiful. Oh, Bang Jufri, kiban, kiban, kiban. Dua hal yang kontroversi. Kan di saboh sisi, wali nanggroe nyoe non pemerintah. Tapi di kanun 2019, wali nanggroe nyoe mencakup dalam legislatif dan eksekutif. Nyoe kontroversi. Nyoe menurut lôn, nyan konsep yang memang kiban di dalam kanun mantong hana konsep yang jelas. Kiban keuneuk lakukan. Assalamualaikum. Nyan lôn peujeulaih lagèe. Waalaikumsalam. Lôn peujeulaih. Teumpat poin droeneuh peugah. Nyan teumpat. Bunoe Bang Jufri. Bang Jufri. Wan. Poin yang pertama nyoe bèk kokoh. Poin pertama. Ketika Jakarta, nyan awak Kemendagri nyan watèe diinterpretasi tentang kanun-kanun dan UU PA, nyan versi droe. Karena jih hana diikot MoU. Sedangkan di wali nanggroe, awak berunding. Teuntèe ketika diinterpretasi lé Jakarta, gobnyan jih geuseuôt. Kon meunan, dalam MoU meunoe uroe nyan geutanyoe alasan tapeugèt atra nyoe. Karena pakon gobnyan lah pelaku. Nyan saboh poin. Yang kedua, Ketika neupeugah na kewenangan-kewenangan nyang tumpang tindih, lembaga wali nanggroe nyoe independen. Nyoe lembaga persidangan independen. Lembaga wali nanggroe kon di ateueh gubernur, beutôi, tapi juga kon di yup gubernur. Lembaga wali nanggroe punya kekhususan. Nyan catat lé. Sehingga uroe nyoe nyang jeuet keu persoalan, kon persoalan kewenangan nyang hana lengkap. Nyang ka na pih hana meupubuet. Nyoe masalah jih. Kon na kewenangan-kewenangan nyang ka na teutuang dalam kanun. Nyan ilée mantong geupeubuet, nyan pih tan. Inoe titik persoalan jih, Bang Jufri. Akhé jih peue teuma uroe nyoe, nyoe contoh Bang Difa, pakon gobnyan gram geuh. Pakon ilôn gram ku. Ilôn kutupat Pata Sultan Jogja. Na pernah tameurumpok, walau pih sigoe dua goe, walau pih cuma sekedar tamu biasa. Pernah, dan pernah takalon gobnyan disanjung lé rakyat. Pernah takalon ketika gobnyan geulawan pemerintah RI, rakyat meuduyun-duyun ipeugét demo untuk ilawan RI. Ibela Sultan ni. Teuma uroe nyoe ketika na ureuëng jak protes wali, yang terjadi rakyat berbondong-bondong menjaga wali atau malah menyerang wali. Nyoe kan jadi persoalan nyoe. Nyoe nyang membuat geutanyoe pakon kadang-kadang miris teuh. Nyan Sultan Hamengkubuwono nyan, meunyoe geukheun A gobnyan, Jakarta ikheun B, rakyat Jogja nyan tapastikan laju 99% akan ikheun A lagée Sultan kheun. Hai kheun B lagée Jakarta kheun. Nyan nyang membedakan. Beda. Nyang lagée nyan Teungku Jufri. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Bacut Bang Raja. Jadi droeneuh Bang Raja terlalu neubela that keu wali, pakon Bang Raja terlalu neubela that. Hanjeuet takheun bahwa wali hareuem. Pakon? Terlalu neubela that nyan pakon? Riz, na ka deungoe meunoe nyang peurtanyaan lôn dan nyang lôn peugah peue hanjeuet. Peue ka teuoh peugah, toh nyang hanjeuet, toh nyang jeuet. Ilôn peue meukeue wali. Meukeue ureuëng laén nyang takheun nyang hana peureulée pih han kutem kheun. Kon pat jih nyang hana peureulée, nyang hana peureulée takheun pat jih hana peureulée, seudangkan nyan peureulée tasuarakan. Peue taiem-iem mantong geutanyoe, seudangkan nyan atra ka tateupeue. Taiem-iem mantong, atra ka tateupeue. Hana kupeugah iem, tapi pakat jak lom. Kupeugah, dah baru ka peugah, lôn pakat jak lom. Tapi hana sisoe jak. Bacut punya raja lôn respon. Watée tajak geupeu-geuplueng. Pajan ka taplueng? Ci neukalon lé bak piti-piti awai watée lé tajak bak helikopter bak dikawal awai ka lé tajak, kon hana tajak. Jadi uroe nyoe bék neupeugah ata-ata hana. Maka jih uroe nyoe nyang peureulée neupeugah, berarti jih neupeugah nyang real mantong. Arti nyang real bék neupeugah hana tajak. Nyoe lôn na kujak. Dan oleh pakon geuplueng. Nyoe fakta anda peugah kon tiak hujat, kon tiak fitnah. Jadi hanjeuet tamé fitnah. Oleh beuneuteupeu, meunyoe tapeugah secara garéh peujuangan, meunyoe tapeugah garéh peujuangan, nanti, oh, innama yubai'unaka wa yubai'unallah. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bil Muhammadi wa rasula wa nabiyya. Na inan berarti raditu bil wali wa bil mualim wa bil pulan. Kan hana. Jadi ureuëng nyang peureulée tepat garéh, kon peureulée tameudong bak ureuëng. Jadi meunyoe memang hanjeuet lagée nyang garéh berarti peugah garéh laén. Yes, nyan nyang göt lom. Nyan nyang beutôi lom. Ata nyang beutôi ka beutôi cit. Hanjeuet garéh nyan peugah garéh laén. Nyan nyang ka beutôi. Oh, bék nyan neurespon, bék nyan neurespon. Ha, watée na ureuëng jak pakon geuplueng, nyan neurespon dong, bék neupeugah ka beureh, ka beureh. Jeuet, jeuet beukah, jeuet beukah. Nyang geutanyoe cit neuseuôt lé, watée na ureuëng jak pakon geuplueng. Ramé that, dia na ureuëng laén lom, tenang. Jadi kan, nyang geupeugah lé gobnyan nyan watée geujak ureuëng nyan meusigoe ngon acara HUT TNI bak salah lôn. Jadi nyan jak jemput, jak ba lé bak salah lôn lé Gayo Luwus. Nyoe tapeugah nyang lagée meusigoe deungon HUT TNI watée nyan. Awai undangan gob, seudangkan geutanyoe watée nyan, hai watée neupeugah hana jak, keu pih na kujak cit kan hana. Hai nyak raja, nyoe lôn lakée meu'ah. Tiep-tiep tajak nyoe tanyoe, teuntée bri na laporan izin keramaian jauh-jauh hari. Jadi meunyoe neupeugah hana geuteupeue dan sigohlom tajak nyan ka lheueh tasurati. Nyan hana bantah ka lheueh surati. Jadi meunyoe memang hanjeuet, berarti jih geupeugah aju hanjeuet dan memang berarti jih óh lheueh nyan ka geuplueng, memang gobnyan berarti jih beutôi-beutôi gentle keuneuk peutimang Aceh berarti jih. Geuhôi balek, hai aneuk meutuwah, hai nyak meutuwah, keu na watée keu meusiat. Hanya meutuah tabalek uroe puléh, uroe puléh kan na administrasi negara nyoe. Apalagi nyan adalah kekhususan Aceh. Jadi nyoe harus taakui, kon lôn seurang berarti hana fakta. Nyoe taakui nyang bahwa nyan raja tanyoe sama-sama kepentingan terhadap Aceh leubeh jroh. Dan hana kepentingan pribadi nyoe, lôn teupeue cit. Droeneuh memang hana kepentingan pribadi nyoe cit. Namun neubela nyang beutôi-beutôi ék neubi fakta dan dalil. Ya, bèk bela nyang salah, peubeutôi. Nyoe ka bèk salah jeuet ubah tu. Berarti nyoe ka lheueh dak dari meunoe awai lôn peugah bahasa bangsa ini. Ka jeuet nyoe ka lheueh tapeugah, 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 hana peunggerakan. Langkah selanjut jih, nyoe peue nyang harus talakukan. Tapeugah laju tu, Sabe, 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 sabe. Sabe-sabe tabahas tentang wali. Sabe-sabe tabahas bahwa gobnyan wali hareuem dan masyarakat hana geupeuék wali nanggroe. Gobnyan na kheueh geupeuék droe geuh keudroe sebagai wali. Riz, Riz, bi keuseumpatan lôn bacut. Bacut, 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 bacut. Kon hana langkah. Ya, bèk salah. Oke. Soe nyang na beuhe meuagam bak lam kawan nyoe, ci peugah sigoe pajan geupreh ngon tajak.